Ka' Halik pagghun ana' buwân sampèyan kè tèngghi, Pak. Dunia akhirat. Kanjeng Mami, guys. Arapa sreddhân kabbhi, kok? Hah? Maloros? Bân. Bersama Doni, guys. Sè nyama Doni lakèran la ghântheng, pagghun. Bersama Apri. Sapa nyamana? Apri. Oh, Apri. Mungkin. Anu, uli, ya. Orang. Wes, lah. Nyala karo aku kok nyekel. Masa. Engko' ya, Ndul, no, anu, ya, ini. Iya, nang. Iyâ, iyâ, iyâ. Wah, tolè, Don. Don, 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 Don. Ka' sapa ghi? Boleh-boleh. Jhâ' kola marè. Lastarè, lastarè, empon, nah. Èngghi. Oh, marè mon ghi' ta' duwâ' nah. Palang, palang. Palang. Terros, Kak, Pak. Marè kok, Kak, Pak? Makan. Makan nasi putih. Makan. Marè terros. Codus-codus. Nyongngo' pa'-empa'na. Ya, ya. Oh, nasi jagung. Dari kota Sumenep. Kok marè mangkat ongghu? Lastarè ghulâ mangkat ongghu. Èngghi ta' dhu napa, nah, ya bâdâ. Nèka. Nah, nèka. Mon, anu, mon sèttong korang biasana. Tidak baik. Nah, nèko. Mangan, Bon. Ongghu. Ghi' ta' dhu apa, nah. Nasi jagung. Berapa pecelan? Mantep, ji. Par, Bon, par, par. Bâri' biyasana ngala' duwâ'. Ya, oke. Neng ke jauh, nah. Ya. Iyâ, Na'. La kèna ngakan lapangan Bluto polè. Oke ya, teman-teman, ini bersama Mas Halik. Halik Junior. Toju' ra, Na'. Toju'. Dengan sama Cak Lawe makan nasi jagung. Mantap ya. Mantap. Beri ini, beri cap lain. Ditambah jhuko' goreng. Mantap. Mantap. Gogrong ada. Telur ada. Ya Allah. Toju' kali, Mbah. Ya. Tak balik anu, nasi putih. Beda. Deh, toju', toju'. Oke ya, teman-teman. Terima kasih sudah bergabung. Ini ngedit dulu. Olen coba di. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.